sababna kira blow baro de Abraham al-Ashram bora Yamani ka kasa maso faranyonga kwabina kabaki hashiya kam sabo ala e maganga yoro e kasoro ale Abraham madda Yamani madla folo ka kasa yoro buyi jepe arabu bi fawo fa kibi magando abe ta hiji kay kasoro islamé ati no lu ka hiji ke muka ande ta politika tu nyongo tulangolo kana ngolo walma menu min tay ci plefi ya kan lu tan ko ko dewi ka o jo to kaba kono abraha ta wala kabila kaba kai wa ala sallallahu alayhi wa sallam anni noro mai bi abade sol ala ko mele goma ko bara do rawila mamna abraha na ga kele de masira maka ko mo pesa o kaja udo to maka uprola ka bara polo menge o yeka maka nga o kaja no de ka para nyonga katana e kwanya bodia yoro no kera baka tibu tuna so fa na kele kewa e o tara maka ndu tiyo no kira ere de moke ko pa maji ka nya no pete ko a bina kabini ka so ni lo e ka bai Abdul Muttalib tarano te Abdul Muttalib o dog jama niya e doroy jabi dan ko ke nyi mi bala ane bonya dawla mi bala niya e ba do ni diya ka Abdul Muttalib gerela Abraham tala ko kisa o kaja la Abraham tama ko nem mana kiwerela iya nga nyame melo mela nana nyame o do Abraham ko mo telibe leku jele ye leku toni ye tabu dawla ni daraja me nyo yila mo ko tini ni ela ki samana ni naga kan ne willa aw ka boye te bi to ye ne willa to mi tili kama e mana ni ngam mo na mina so fo ibina de kwa ka nyame ke na plan de joni Abdul Muttalib ko ama la ya ti do bi ka ba Abro Abraham ta nyame o de ni you will not so me ngama o ti be ti ke so ya ni so ti na wa nyon subhanallah effectivement Abdul Muttalib ti ni nyame o ni atara maganga o akwa e bode aka dugo to Abraham ta na ngam ko bolo ni me tura do kono ko ne bita kabulu an bolo te ku kele an te ku kele no ni mi nyona ga kele ke be o be na ala ka joro ado so kono man kama kono wala asra ala kira sallallahu alayhi wa sallam akono bara bi kalunani ni fiyana kira la kaloni dali kono ko kalo kele ne la Abraham tanaka jamana na kana maganga kira noro dama de bi badde sola adu kira kuma ba aba ko bai ni mo ko dirina kana dirina ni mo ko sura na kana sura ni ne to pre kele ke ala bi be o de ne ngi e mai o de ka ni dugo ni o de ka ka ba injo o de ala Abraham ta da ka samanu mun da wa se da ko so to ko kire aba mina ala hakili sigile do kodo be kina ko ne mute kai ko me bi ayana le me e ame ka kiri do be boli fu bi salo ma bi kale be ka tama asakuma kono bara tegendo wa mundu kono bara tegende bi bi ka ko e atmana amado ala kara sallallahu alaihi wa sallam ay barana mawke kabla anye angana saki ka kuma na le ko amma wajibi sabalo talai aya jide aleka ne kira ma ka ko nyini ka mantun musa ya mantun pe ka ade manto here mai ka tana mantun pe wo ko na daula yau kira to ka baro mana ba wan su ne ko nan wal yufa wa tanbil la ka tana kira to kira ala ya wal yufi au ma o tisro kira bolo kira wo ka kira yau ka kata me wali yusra la an feya wallahi o wali do se na tin zabara akam sa kira do abi kire ku be hakima ni
ala jɔn de la kana kira yi fasilen kɔ a bɛ san 100 ni kɔ jan bɔ mais a ka limaniya n'a ka ala danaya sera tɛ kelen la c'est-à-dire mɔgɔ jala bɛ gɛlɛya kuma min k'a fɔ ko ala i tɛ seli kɔnɔ a ko kuma ale kamana kan sabu ni adamaden f'i dala ala a bɛ n'a fɔ i pɛrɛnni den mun k'a fɔ karisa a kan ka girin k'i laminɛ cogo min ko ala bɛ girin k'a ka jɔn ɲuman laminɛ o ala jɔ in don dɔ a yaala tɔ nana se dugu dɔ ma ka na sɔrɔ misiri welela bɛ misiri sanfɛ o kɛn bɛ k'i kan sama Allahu akbar a bɛ misiri wele la ala jɔ nan'i jɔ pepewu ka misiri welela in lajɛ misiri welela tilala dɔrɔn a girinna ka se misiri welela in ma k'i turu kunbiri kan a ko n fa dugawu kɛ n ye koyi ala y'aw ladiya koyi ala ye bonyakaw ye koyi c'est-à-dire a bɛ to misiri welela in mun mɔ misiri welela yɛrɛ kamana gana o ko ala jɔn wala a ko cɛ in ma a ko dunan ka kɛ ma ne dɔn dɛ ne tɛ dɔwɛrɛ ye yan misiri welela fɔ koyi a ko ala ye koba de kɛ ko ka ala ka bonya d'e ma n'i bɛ se ka yɛlɛn k'i jɔ misiri sanfɛ ka kule ni ala ye misiri jɔlen b'a jɔcogo la a ma mugu ko ala ye koba kɛ ye ala danaya de b'ale la o tɛ misiri welela ye ne tɛ foyi dɔn a la ala b'a kɔrɔ ka kule mɔgɔw ka na seli o b'o de dɔn a la o bɛ tila ala la kɔrɔ la a bɛ taa ka namara kɛ a bɛ taa ka jɛnɛya kɛ a bɛ taa ka nkalon tigɛ a t'a sunya ye mais ni ala dɔ in ɲɛ bɛ mun bonya min bɛ ala la fanga min bɛ ala la se min bɛ ala ye ko i jɔ misiri n'a bɔgɔ sanfɛ k'o tɔgɔ fɔ misiri ma ten ale ko k'o tɛ se ka kɛ ala jan ko ko kuma o e ko ala tɔgɔ tɛ se ka fɔ misiri sanfɛ cogo di ala jan ko a lajɛ bali a yɛlɛnna ka taa misiri miiri a ko sanfɛ a y'i jɔ misiri sanfɛ a ko Allahu akbar misiri fogo n'a so a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ dɔɔni ala jan bɛ kɛ ten mais min b'a la min bi o dafa an bolo o ye ala yɛrɛ ye min kɛ an ye ta'muruna bil ma'ruf n'an y'a tiɲɛ tɔ ye an bɛ ɲɔgɔn yamaru k'a fɔ a tɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan ne de ye ɲuman ye an bɛ ɲɔgɔn bila ɲuman na wa tanhawna anil munkar an bɛ ɲɔgɔn fasani ka bɔ wale jugu o bɛ sɔrɔ ni kɛnɛ minnu ye o ye wajuli kɛnɛw ɲɔgɔnlasara kɛnɛw ŋaniya ɲumanya min bɛ an ka karamɔgɔw la an'u mago bɛ fɛn min na a ka kɛ dugukolo ka hɛrɛ mais minnu y'a fɔ n b'a kojugu kan olu nana ni mun ye kafiri joli bɛ diɲɛ kɔnɔ an t'o jate egilisi joli bɛ yen an t'o jate boite joli bɛ yen dulɔfeereyɔrɔ joli bɛ yen an t'o jate misitigiw de anw b'a fɛ k'aw de don silamɛya la o na kɛ silamɛya wɛrɛ ye dɛ ka bɔ misiriw yɛrɛ la olu ka jama n'u ka kafa n'u ka yaada bɛ taa kɛ silamɛw de ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ye jihadi min kɛ nin kun t'a la kira kɛtɔ k'a ka jihadikɛla bilasira a bɛ bɔ n'o ye a b'a fɔ hayiwa n'a donna dugu o dugu la n'a ye misiri wele kan mɛn a ye tugu a y'o dugu minɛ n'a bɛna don dugu o dugu la fana kafiri minnu ni nbamuru bɛ bɔ k'a kɛlɛ a ye da olu ma a kana cɛkɔrɔba kɛlɛ a kana musokɔrɔba kɛlɛ a kana denmisɛnnin kɛlɛ a kana bagan faga a kana yiri minnu ne sira ka ladili ye mais n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ taa don misiri de kɔnɔ ka mugu ci misiri kɔnɔ mɔgɔ la o de ye silamɛya dugu fɔlɔ ye wa o de ye kafiri kun fɔlɔ ye an ka silamɛya to ye ala kira ye min di an ma o ye an bɛ ɲɔgɔn bila ɲuman de la ka ɲɔgɔn bɔ walejugu la wa n'o fana jama o jama kɛra halaki bɛ ala kira Isa alayhi salam don dɔ ani jama dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ dugu dɔ taama na u taara se dugu dɔ ma u taara sɔrɔ dugu mɔgɔ bɛɛ halakilen don k'a bɛɛ fa bon ni bɛɛ jɛra ka sa ɲɔgɔn fɛ dɔ ka dɔ sigi o tɛ yen bɛɛ halakira Isa ko a ka mɔgɔ ma ko a y'a jɔ dɛ an bɛna dɔn dugu min na dugu in halakilen don an dun t'a dɔn kun min y'u halaki o jɔra a ka mɔgɔw ko a ma
ko sala iti ma wele wa ka jini ko me ede alaka kide ya anja na ya soro sababu me ye ni mo no halaki adola na nyo do an fana ba yoro je ni wala asenna isa ko o ko problem te an go to tu shukura mege isa wala kijo ka alawele ay alawele ka alawele aklale aka alawele la ayi kan sama suru yere ma akokoro ko ma anjele ba ko lokuru ne munde aw soro ka aw halaki ayo ko kolo kene ni dale to ka kuma ko ala kandi ko aw halakira ta fen saba kama afola hubbu dunya je kanu ngake benye fatirla ngake benye etaizira muso ka beda ko da yawo hala afana suul khuluqi jogo ya ne da nan jogo polo wallahi jogo ya bana yare ke yoro halaki bana wode ko sa jiya kono don ba prodono lo kuntara ka mito jiya bebi biya sakama la mo de mana wuli ka saba denga hagawa hage ni kala ya ki ma jafu yayi abebe se kana la mo ngi na jiya ni ka tukono yi ka tukile nyebe du ki chamana na bora tukono ka ba wo tuko dabla ne ko se la mo ambe ki ataka mtu adun atipara zambe tiena paso tekono sabu la moto yana paso pepe mwashima ko sala ka fanin tara kolomo bijore ni adeni nene tembaya so ne hami ni ngajore obike mete umina tetodi wasoro ne fajore la ni kantoro kambla trauka te kono ni mboro de kono minyi mais sisa dewo anya ke ngono shi école la madrasa la tikule kama kadode na jiba ko do kama pola de mu ko ri potete kinde ku de lamo sogora ba bebe yembe sogora ba bebe yembe kala yoro la ni lamo mi do de da ni na na yesu bilo kele so ni de mbora kala yoro la kana fa so ko ngakara mo baye ko afabi mi da ko kara mo ta wala nan fula bi de ka bibi jogo sumuni mi bala ba ne mo wa bi kene ya bi ne ma sisa o tene e ki fa iga kala ne dola ko kusa ya fula kala na kuma kun jera komperia a anyana to wallahi abin yo ne bi karamu ko na ka ka a cikin ga ki kimono ne tugoro bai kana den tunu toro jogo ya dola kokolo dola kashina kusa ta sai ayen dabla ka do dembo abin yo ne ko masa okoro e piun sara bange bawu mi tita janara na denga ma biya manta ulla ko tiena uko jogo ya asabana ko adamu tanadi nanye kokolo ga ta kanta fa ka ala kira ko fen fɔlɔ min ye ka gɛlɛya dɔ ba dɛsɛ la ka o ye nin ye a y'a to an ka tɛgɛ kuma ninnu ma walahi ala kira ni cikun b'a la nin y'a la kele belebele ko fɔlɔmɔgɔw ba dɛsɛlakaw ko u kun bɛ kojugu kɛlɛ ye karamɔgɔkɛ tɛmɛ so b'a fɔ kojugu kɛlɛ ma e ye maɲi bɛ a dabila ko kojugu kɛlɛ in t'a ka kojugu dabila a t'a bali ale karamɔgɔ kelen ka dumuni kɛ o jogo in fɛ a t'a bali ale ka sanni feere tɛmɛ a n'o kojugukɛla in cɛ a t'a bali a ka furu kɛ o kojugukɛla in ma k'u tora o de la fo ala nana gɛlɛya sugu wa u ka halaki bɛɛ sababu sɔrɔ o la o la ninnu ye kuma min fɔ nin ye tiɲɛ de ye jogojuguya n'a warala yɔrɔ yɔrɔ halaki de bɛ yen o la ala k'an kunna diya an bɛ ala kira kisi nɛma b'a kan ka bangeli de kɛnɛ kan sɔrɔ an y'o de fɔ musow ka kɛnɛ de ye nin ye sabu musow tun bɛ feere an y'a jate dɔn
arati songo semana arabu damata de siyawo siyani ana ya da tabla du kolo kadam na yonan na giraki endu kino munu ne fanga soro ka ko akilente ni na model ku te mutola arabu to ke mu ni de woro na kira muto e ubeta tigese ka do dunya kono ajana ma yonani uluku yameka ame mi do la tubo mi muso do ku aliyeti ni fama mi tam paramina ubizuga muso kana fama na ka kolete ubizuga muso kana na kira mu kene zude be daga muso kana abu do ni kutayo yonani ko muso bele gege uluku be muso fere ko be bara kebele jau kan da ke dayaro do jau ba da min kai ulubo sa ku kan da ke dali kama katlaka bla ku bara kene me ala kira sallallahu alaihi wasallam asiri ala ana na ko fen folo min do wajibiya ke hake bi bolo do ni ma ka hake o na mi ka hake da fa ta janga fa wa muso haka ku fana bolo au yau kande wala kum mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf lahunna mithlu allazi alayhinna tomo ko wajibiya musoka au yau fe ko ni wana be wajibiya au yau ka ke muso o ko e wala do nuna huku tiya soro ka teta huku mi pere o kana pere be muso ke kuma nasa olide akataya do furu do la ko tede hal ni ke saraka le re de to adende ba mele ka bla so kono ni mu ko mi nga furu de de ba do furu de la ka furu nan bolo ko wa dabla ayu ka boro ya ko wala ni mu ko kanga mauludu pete mu ko kanga waso ni kirai muso de kanga waso na ka tene on de kanga solo kira ko jogo mi no ngate ko jogo mira wala be wala da na famu be mawrudu la bitigi fuyoy wa mo ni sona ka boy ka so kana sigili kenata ala kira ka kuma do kinne ma baka ni kene usigili tan kono tie kele ko abi tan munu ka be anema tiba amerika ututa na je tro be mutakala alaka adrobe kele fale anye ala re ni folo nanye na pakato na pakake anye bi kwa sa na kana ka mo de ni beti mauludu boye kama boye kama ulu ya korodo ya fam alaka an fara fam bawo ola na fam minu forala ala tiraka sahaba ufe ane anga wali ufe ne kodo na ufe amino do dia soroga do wallahi ni sigara mauludu dugola da atimina yi no te sigaba ni pongo ko fora ya ta hami mi to era ni sigira ka kwat lala boy ko me e ka ko a ku ko mauludu dugo be mi ne ko ntama me ni o ko do mi da bi e te tira yo ala e tira mbunu ci we ala deli pem ba kemena ala maso dio ado ka ke tira ira balo ne na me tira na le wa kera ya do rom furti ala kira ku be femi se ta tele sente ka ulu ku ado islamia la le balole dono ka kira ta islamia jamina to madine ku to kanda bu sigirina amma ya ko sahaba yo ho kira la tigaje me be ka sigirina kira tigaje ko ta ta walo duguma atara ki kabaka yele tiya kira wala ki da ko of ako yele ne tigera ne yento ya ka rom tanga so do le ka jong ko eske te nga pa ba ka ba ki dama o limere ne tigera ki ya ka rom tanga so asigira ka wala ka ko nye kursi tanga so o ba kera da bla bana ko fa bi ke ako fa dina de ko ala e tanga so melo dina de ala bi na ni be me kan ne man ba be man ala kira ma boye ala re jibril la kana ko bugo ka to ku bi me
الإسلام من غلبت الروم ala ko al-islam min dunen na kuma kan kaba ko man sabai kuma ira ausla lawu ka ko oron minena asira oron na ayulu ka soro ne aya bi tigi domi oron tre oroji ti tambi madina mine ka ke koli koli flamere mo mebe para ni nyoma ni ko oron nga ka soro su bla kana ku tena ko tanga ubuna madina mine ka ta me kira ka no kuma ifo madina ka do ko fa lu la kira ala ko ko umina aba do umina na kebina ala kira balole umina kira nyana denna bokar na naka keleke umina bokar nyana orom taram na fote na umaru kulede kira ka ala wele ala wo umina ka tiya junaha sababa kenyana na kira ka na baro ko moy ala masanga kanyana wala ibni tege jambi wala ka remo rukum mugandima aha asabana diwalu na eke gona yala kam go dima asabana nko wala ka dendima asabana million ko bela abi sebe me ni peresera ala ko fama be do ala ba ka e fati e tayina ngama na do mo nuke danganya de be do sia siro la ala ka ma do ke wala na fa no be mauludu kola aiwa kwambala ka ko makata ni kuma kala tunanya ta ko kana tiga mu gore paraji keipe nam akoni yonda ye ala kira ka bangeli ka sigi akene ka ka nyana je ke ka dumulu tobi ala ka samantia ko kana samantia mi mbola kwa bina mau nam approach Sayyidina Abubakar men kodo as-Siddiq Abubakar mi kabre alaka da masalon ke kabriyala sangwa salama alaykum Abubakar mi mahara mun dogo dafa amma tiga fuida aka tiga makala Abubakar ala kula ka ke kuma kan fayini Abubakar kan kabre alaka ta haramu aleka dongo matere kabra be kafriya adonin islamela jonga do babulo jonga yine yami dodo ko jonga ma ko ni tiraka ni ay dirham hake do ni yo jure ngana no da para dongo to mi ke horo jonga ye idri ko to farala na e sura abna noy Allah ya kuma ngelen soro kenama abna fo bogare ni ngodo ngelen mi an goje te ko be trobe pla ko ka wala bogar dana dondo bogar sumba to jonge nana ni tamaro do kana di bogar ma bogar ka be sumpile ma ay tamaro be ka du ka soro ma te ni ngayin ko akene nga du ma ba a habili kigina daga jonge manana tongo ko dia maji nga boro la solo ka soro ka me maji ngana aya we ako nga jonge aha binda maroi ni jara da eni bomi ako ko gari ako kabra ki kasriyala no ko be plelle ke mo boy kanyere ke ko do na ka ka ti boy ni be na ko ma demo ni ko ni ko yere ke ko fle kan galo do do ni sawa ko be ako ni sei ne plelle kai ko tukola aya masarabu aya lailu ta ka na ya soro dungu do abin asara ko bi de bora ne kamana da ne na le tarabe o de na fuleli ke sara fara nyo ka katia na no de do boga ko to nge ibina haramun do de ko kam pla jane do ko aya buru do do no ay kamaro ko wo paduka e fono foto ni ga du fona no o bokar de to koni mo sera ka drome kelen na fakati mauludu ke kama bitigiwe e ma so go sanga ta to bi ga ye baraba ke de bo son tigiwe mo ko drome kelen musaka sango pena akira saraka yau akira yadu yire law akira yadu ka demba ya law ko ala ti kene bo fare tigiwe ye ajine ko
بقى سيدنا الجنة كنا ويكرر سيدنا يا إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وقوة يقول ما من كما نقام بيذكرنا كم يوم كرام كنا بكوكورا ما نبرز لنا نبي ميني أبدا نيجي كم نسيا أنا نمفلو ما سايتيسا وده كوني مولود فتى ko ina ne gwa ba da ta nyon su ne gwanye alfina kono ala ko la nam sayyidina umar kana kote Allah ta'ala ga ba ma akoni mu mu gwaye kan mawludu kuni faqad ahya al-islam ki islam ya rede nyana manya wallahi umar bin fadomi ayasra islam ya nyana manya ne do islam ya go mais sere pour madana ay garapina dobe de mawludi ya rasulullah ya ngera asara tew haydara ilike basta ilike ba madana ilike men man laka di dia maka dia bo kolo kono na ko na o may na dia ku bi tasri atoko ki parce que mawludu atele ba wulila san juli ube kama ulukela foka kutu ngabe jonna anya mauludu nenna do ala e mauludu baraka ne dakono ya sanya ama me koy nambara tiraka toko de jambo ko adomba bi ko taya kenen wa bi melu do mala aboko doko jola do mauludu kolo mala jota beta nene ya kira bitande katola fata du kira yere ko be bako mo bi ko bala ka ta ba bonye fe aya sura sura ba be madina solo modo bako mo bi bi do tilu du goro bi ko ale sura mana abara ka mo lu kila na bunde akosine ubuna ta se tiri do ma doko kiti ko lo ja ba yele be tiri bolo do na da ko ka fara pa ko wote ina fara mauludu la wallahi ko bibi ko aw ka bu imade atmana ni ala ka ba mauludu ke ala yare te min damina nayi o tansika atanjore yana umar ko ni mauludu da tinya bitunu wani mi ya nyina ma ya kwa bina fo dine da nyina ma mauludu nyina ma ya na fa ubara na annato solo ko bo jonima o an adama dewi na fara ma mauludu nyana ma ni wajini da matebe an go siki no ma to mawo ala grana na ne miyo ka ki bolo de kile kala de ka sikila muso boye siki kema ikafuru haja udo ikada jaw kile kala de ya ngalo kana ngalo dabla nambara dabla tinani dabla tiwani dabla ala kira ne de wani de kirai kana kira boya ira nanda baraye kasura kibisuna atanga jawale la uti mauludu ere mauludu yeti boye kira kubituko aye mune muge aye mbula muna angango do akwanga mundabla akakango do ko dabla nanyo de soro anya ka mauludu soro wamba na fasa na mauludu tiara e karande bu mabwana mona mauludu tiara mesi mabo ekun mauludu tiara e mako make bisala mauludu tiara mfekele nlombe ka blaete kele ne ya damu mbalmange mbalama e mauludu kede anga mauludu ke an farfolo ka kenan da barai ka kenan su no kera na fauna fa ko mauludu la wallahi an ba ta fale ko sabala ta kira ko te anafuyi an Allah dike لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أيوة وعلى صلى الله عليه وسلم ألو وسرى أني كرو وسرى أني لدغ فجمايا نبي لدغ مغفى أو وسرى إكي لدغ على صلى الله عليه وسلم على كرا سنما بابا على يدغ دو كان
o jogo ninnu man ka bange adamaden na abada fo ka sɔrɔ i la n'o ma sɔrɔ i la i ala kɛra ka bonya sɔrɔ o la caman fɔra mawuludu la ne se t'a fɔ bari umar usumani kumana ali kumana k'a daminɛ olu la waliyu waliyu fɛn o fɛn tɛmɛna u kɔfɛ imamu shafi'i mazhabu fila tigi nin bɛɛ ye dɔ fɔ mawuludu la a si ma foyi fɔ a la fɔ hɛrɛ a tuma an yɛrɛ ti siga bɔ yen ayi n'a fɔbaw ye nkalon tigɛ o ye nkalon sɛbɛnnen de ye wa minnu yɛrɛ ko a ti daga o ye nkalon sɛbɛnnen de kalan sabu sɛbɛnni ma kɛ aw ɲɛna a ma kɛ aw ɲɛna wahayi tɛ jigin aw ti kira ye mɛ ka kira kɔni kanu ala yɛrɛ de ko k'an k'a kɛ ka kira labatu ka tugu a kɔ ala yɛrɛ de ko k'an k'o kɛ قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ودا فويه n'aw bɛ ala fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne muhamadu de a ye tuguni de kɔ fɔlɔ n'o kɛra a bɛ ala ka kanu sɔrɔ o tuma na an b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw ye nin kɛnɛ kan o bɛ ala kira kanu yira diinɛ ye nin saba de ala ko n'i y'o bila ka bɔ diinɛ na diinɛ tɛ yen ala kira ko n'i y'o bɔ diinɛ na a tɛ yen maa ɲuman ko n'i y'o bila a tɛ yen a fana an fana bɛ fara ɲɔgɔn kan nin de kama o de la bi ala ye maliyɛn kunna di yan ka kodɔn dɔ d'a ma an yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔn sigi leader min bɛ maa ɲuman ko ala kira ko ala ko fɛn min bɛ se ka fanga don a la k'a don ba la an k'an ka ziyaraw kɛ sabu o ka kan an k'an ka kira ka mawuludu kɛ sabu o ka kan an ni bonya minnu ka kan an musow ka suli an ye an denw ka ɲɔngiri an ye k'an bonya an k'an ka sarakaw bɔ a hinɛ bɛ taa an ka dugu ma jɛkulu min ko k'o do baara ala sɔnna o ka o jɛkulu de ye min ɲini ko mawuludu ɲinɛta a ka kɛ bɛn ani kelenya a ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o de la ala kɛra sinɛma b'a kan a y'an su ka k'o kan kabila ale yɛrɛ ma kɛ kira ye fo ka n'a kɛ kira ye fo ka n'a a oblige ale yɛrɛ ye bonyaw fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ la foyi tɛ se ka yɛlɛ a sanfɛ o tuma na an b'a ɲini silamɛw fɛ o ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔ sigi kelen o kelen an b'a ta ni ka segi anw de ye maliyɛnw ye an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka dugawu kɛ an balimaw ye jamana in a bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo di anw filɛ nin sigi la lafiya la marifa dan bɛ dɔw bolo kan anw y'an ka sɛnɛ kɛ lafiya la dɔw ka foro jala bɛ yen hali bagan tɛ se ka den da la sisan an balima dɔw ka sagi b'u kɛrɛ la kungo kolon kɔnɔ siyɔrɔ t'u bolo jigiyɔrɔ t'u la an dun don don a fɔ an b'an ka dugawu k'a la ni hami yer'i la kana fɔ k'aw b'u ka bulonda la dɛ n'a gɛlɛyara a laban a bɛ k'i ka bulonda ma ala k'an kisi o tuma na an ka dugawu kɛ an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ o kɔfɛ bana mɔdɛli minnu nana bɛ an fɛ halakili bana caman de bɛ yen mɛ an kun tɛ min dɔn ka kɔrɔ o de b'a la kan nka ala nɔ tɛ dɛ an yɛrɛ nɔ don parce que ala kira kisi nama b'a kan ko walejugu alifahiya an b'a ta kabini jɛnɛya ni nkalontigɛ de dabara ani walinanfolo détournéw ko n'o jarila jamakulu o jamakulu cɛ la ko ala bɛ bana jugu bila o jamaw cɛ la u mɔkɛw ko tɛ bana min dɔn n'i bɔra yan sisan ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'i taara banabaatɔ kɛmɛjɛ 90 bɛ dalen don ko ni joli ma k'a la a bɛ taa o ko t'an dɔn fɛn kɔrɔ ye an kun t'o dɔn ka kɔrɔ n'a dun nana don an k'an ka mun kɛ ka se k'o kɛlɛ anw de bɛ biɲɛ an joli kɔ ka kɛ ka o dɛsɛlen ninnu dɛmɛ an b'o wele kelen da jeunes minnu bɛ yan ani denfa minnu bɛ yan an ka bɔ an ka taa an joliw lajɛ k'an ka groupe dɔn ka bila k'an ka numéro di n'a fɔra banabaatɔ dɛsɛra ka taa dɔgɔtɔrɔso la a kana fɔ ko joli ma sɔrɔ a kɛra activité de ye aw ne bɛ yan ne bɛ taa d'a ma a kɛra B ye ne fana ye B prise ne bɛ taa di o y'a sɔrɔ e ka groupe dɔnnen don don min ni bana y'i fana k'i da a n'a fɔra k'a ka groupe ye jumɛn dɔrɔn i b'a fɔ ne ye B prise de ye u bɛ B prise ta ka nin kulomajɛ joona
mana an ga ni fara an ga fara ku an tire ga ala kan la taw yele me ngam se ga nyokon deme ala ko nyokon deme no ko ya anye bale mo ni nyokon debe na tiana abike barai an ga na to ni dina ko ni jena ba ko kara kan aka na to aka abla nyona ka ka gauti kasra amma tanyo fe folo sinji ya ku bi an nyonje ka ko kasra e ma doni dine na ma doni na ande bakile fakile ande ga singile otwana ango singile to anda ka jogon kanu oka ka gere nyogon oka ka nyogon be no anga to horo ya ka ka ambulo ka ma dine oka ni mo ko te kan ne nige dine ko no ta tayre do ne ama ere to sabada ma de yen hakiliti ada ma de yen hakiliti ko do na do be unna na uluma kabri kafiriya kono mo be blome yu tala le ni nga ko be bi dia lola mona yetan akod lo amini awbe ko abike kaba ko ya ko sabo ala e seno de di adama de ma bi ba do ani bakanti no e hakili ni ya e son ki hakili tira kata lo mi ki hakili boyda kafara baga wa sima ko don aywa ko wakati kuna aywa ko wakati tira amna to ko kala na san to ko kalante kuna poni do be wawtite santro dela kone ala ye dimanche kile bene we wula fe aywa ko dimanche wula fe oye ale ka mawludu ye ala ka jira anna ba bi ke ali maraba fe o ko fe kaya tona tijan ko na te gadala kaya tona kijma ulu fana ka mawludu fe ni ala ye juma kile bene jira na ko ke so fe abike alamsa kile bene ka dugu je juma na ala ka fanya na ko ka dugu ke organisateur do ku muso mangana ambe dugu ke abe ayere mo ko do organisateur no nunga ko lo ko sebe mo mo na kene ko no ni ga hamiye ambe ala dele ala ka be haminta jugo be be mo se ala ma suru ya aljinana ala ka an jugo ko an yɛrɛ bɔra ni hami minnu ye ko mawludu b'o dilan an b'a dɔn ala bɛ sɔn a bɛ dilan ala k'a bɛɛ dilan an ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ye bonya kɛ an ɲɛ ka dɛmɛw kɛ ka sarakaw bɔ an bɛ ala deli ala k'a bɛɛ kɛ aljinɛ kɔnɔ ye ala k'o kɛ ala ye bonya kɔsɔn siraba sanuma in kama sɔli ala rasul an bɛna mawludu dugaw kalan an bɛ hamiw siri ka an sigi n'a ye ni an tilala dugaw la an bɛ miniti fila di an ka jɛ ka an hami fɔ ala ye gindo la ni ala sɔnna ka se san wɛrɛ ma an n'o jaabiw di ɲɔgɔn ma. Sɔn'o cɛ ni ala sɔnna juma nata kɔfɛ juma an ka karamɔgɔ kɛnɛ in sigi fɔlɔ n'o ye karamɔgɔ Mamani Kulubali a ka ziyara bɛ yen juma su wajibi bi kɛ juma journée ye ziyara ye vraiment karamɔgɔ Mamani ka ziyara ni mɔgɔ min y'a faamu a ti foyi kɔ sabu ni waliyu b'an ka dugu la yan ko mɔgɔ b'i bolo ci a la karamɔgɔ Mamani y'o la belebele dɔ ye donc n'a ka ziyara sera an ka bɔ ka taa dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a ka ca Ala fɛ a hami caman bɛ yen a bɛ dilan Ala k'a don kɛ an ɲɛna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فأفد علينا ببركته خلاء العز والتكريم وأسكننا بجواره جنات النعيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء كلنا عونا ومعينا ومسعفا وبوئنا من الجنة قصورا وغرفا. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار ونجنا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك أنت العزيز الغفار. بلغ اللهم ثواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وإلى أستاذنا وشيقنا وقائدنا السيد شريف عثمان مدال حيدرا وإلى روح أبينا آدم وأمنا هواء وما تناسل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وسلم إلى روح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم وسببهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب هذه التلاوة منا إليهم واجعله نورا نازلا عليهم وجاف العرض عن جنبيهم وافتح اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك. اللهم لهم ولمجاورهم
ولسكان تربتهم ولسائر مقابر المسلمين آمين. ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصانا وأوصيناه بدعاء الخير ولأبيدك الحاضرين السامعين ولكافة أهل الإيمان أجمعين. وهرمنا على النار وهرمنا على النار وهرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا وعن بلادنا ومساكننا وأهلنا شر الظالمين وادفع عنا وعن بلادنا وعن أهلنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. ولا أنا من الدفلاتي أنا همين فو أنا سرق فاتيا تنيكم في همين بيلا أجل الله ما بكنا نما أتنزل فلو نسيت سرفوسان مدنا هيدراي أبا فالفا الله كأوه أي أنا همين سوال أنا همين أنا جمنا مالي تقوم بافنا ñamko dendele do sama bi mali la de ñamko ci mali bolo do jamana ci mali bolo do de ngala bi faate jeri yala bi faate anga sire and suna bo mo be mali bolo jeri kama ala ka do law ko kenga wala ola anya ka fami anga soro ko sire anga soro ka faate de ka ka الفاتحة. أيوة صار الموضوع يمكن في الأمر. أيوة أمي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولقد تقولنا
Hello.